Balibothar BJP Mondol ke thomatum Monsa malamdon ke chitok bang phatum phan karchupo Tim kar bianglong abitung atum karlidang subita hansi pila pen karlidang anisaing tipia tuma phan kerap kapajirda Rongagora sarthe singnara rongamekar Mohen singnara hemperang kia mai ke phapon Ramsa nokhong isya mai mahang ke thek ingding khrui ke thom katalon Aprang si birta kelang ara to anaphan kartong pajero kartong non karbilong ria birta long pen ojang terangpi non birtang ton pen arjupong sena Pini chiti ni phai sir kebarni Balibothar pathwa klamalong BJP Borjan Mondol Bokojan Mondol la pen Sarupathar Mondol committee ke thoma hin pen kedam tang karbiang long risim kang tang ki ora song trok atum chelang pet pen kedam tang dilhiarong sopialong peace court ka chetok det pen Pini Mondol committee ke thoma hin pen bangso song atuma phan karchu kapadupo Lapen non ke bang jarni peace court ka chetok aputhak ki ong dung aratatum peace court ka chetok chok chepu ke hangjo aputhak ke bang ja por hot klar dak alam thera ratuma phan ke than je phansi chisiklo pusi birta ribdunno Labang sokar cho mayalong lukhiram rongpi maipu Sarupathar Mondol committee pensi charipon Lapen honaram singnara hin pensi mailam thepi jaipon Pini labang so mayalong aluhiaman pen ka chetong dun Karbiang Long Autonomous Council Education EM Jagat Singh Ingti Roland Kiling District Vice President Lunse Timong Speaker Karbiang Long Autonomous Council Dula Chetri Bokajan Mondol Maipu Sunaram Singnar Borjan Mondol Maipu Kadom Terangpi Social Welfare District Binod Togbi Home Secretary Bali Rongphar Foreign Secretary Winston Rongphar Lapen Ilyas Rongphar atum Chitongdun Lapen Pinang an BJP along klem bangphu bangphetum Chitongdun si mei pajutpo Sangti hidi pen projenterang Karbilong ria birtalong birtanang pali Ita or pasot jiman power ase amai council solai ase bole ami solai asu PWD ami solai asu kintu constitution Pini tarik sirkep September 2021 dak Sarupathar Mondol committee hin pen isi ke latum committee non ke wangji tarik krip liarni non kachipati gateng puteh di tarik krip liarni Borjan Bokajan la pen Sarupathar tum pang la homosti thom pangrum pet pen tum peace accord rally pupune mate victory rally pupune mate welcome rally pupune bangamen mu ir pon so rally ki biji phansi la tum kachingwai tame la so logot alang tum uthot la song trok ki jabang putum phan non hejong Delhi 4 tarik peace accord kachitok bang putum phan lasu amelong arju ponji wajah si alang tum cipatik lo lasi alang tum nason nangi hang ting pensin tum dakshi tong dun lo bikhe koi ke latum ke amit hang la mondol ki thom tum non lasu rili aputhak son si ke pachun pa mejim ma la pen lasu rili ajok kaduk kawe la homusi ki thom arat atum la non peace accord along la agreement alulong adophatin a clause tin ko PPC ki tok ma la kaduk kawe rata tumaphan la non kapre ga APHLC pu non 24 plus organization tumon tumbangke kapre mane rat angnu mispropaganda misguide kapuripon ne tum thekdam no la se alang tumpen stame la hai kaduk kawe than ki paklari phansi la bangsu really bang bipon neli tumke alang tum nanga chup phapen nang karchu pen ne tum ningarong lo mondol ke thoma ajabang tum hans tame alang tum ne tum phan la an man ngi pi la an nang ching hon po la pen mo iprang gi wang dia long ans tame alang tum pen juga juk pen mom chi la hai ka du ka ve akoda puthak ta ne tum implement ji phan ta ne tum matham pon ching wai pon la alamang bang so peace accord ga che tok len pinangan karbira tumangke sapso aningang samse la person la talang tuman tene hekpen ka chini din di kali non amat ke nili la hai ka dogo e bangke komane phan ki pudai pu alam ve athe niltum chini lo athe niltum non hetlang mati di Delhi pen nang chiru yati amasi la so alam la ka do ka ve alam bang nilitum Delhi pen wang ve ku pen si la hai kisuman wrong atuma phan misguide mispropaganda gi pon bang cheng elu alama nilitum bangke ratum angno dam pen si la so
accord long ko PPC Karbi Arat atum Karbi Arat det kalilo all Karbi Anglong long kido Arat atum phan ST non ST ang ton isi kato kawi Arat atum ko PC la so accord pen ali kidui ma la so alam ni tum chithandam long lela la silahai kato kawi chithan echimum etlo polate nili ningchi the kato kawi Karbi Anglong Arat atum phan alang tum same nil tum la so accord phan ke welcome pa meji accept pa meji la pen tum phan ansu se bidi sure penceng long jakong horang nang pipon pen labang so implementation hostame nang cirap cito dun pupusi nili ning theda lalu CM Tuliram rong hang kapin khat pon ateng pen upper diagram hawaralong kalitang subita hansi pilapen ajerpi kalitang alisaing tipiatum banghini pang thek otlang nuatum apran karmodet kisung ki pho hem palidamsi kalitang subita hansi pia poatum aphan tangka sikalak hinira sori phokep lapen peri pajerponlo lapen kalitang alisaing tipiatum apia puaphan sitami tangka sikalak hinira sori phokep lapen peri pajerponlo La Donia Tumaphan, KEAC Deputy Speaker Riti Singhi, EM Pradip Rongpi, Kache Rongpipi, MEC Sima Ronghangpi, Nilip MEC Pabitra Rongpi, Nilip BLLC Chairman Vincent Ronghang, MS Koilamati Lems Kongchun Bang Mohon Singh Teronatum Lapen Arya Sanghotum Tachitongdu. Lapen Upper Diagram Hawaralong Kidu Kisung Apothak Upper Diagram Youth Development Committee Hinpen, KEAC CM Aphan Panong Si Pin Puralu Pajirdunlu. Laso pin pura lo along kijong dam alam thiki ke do an chitia cheklo ni phai kepla pen ni phai krisi arni Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram rong hang pen chingwai rapet puputa chechak tikanglo labang hini soar lo atuma phan kapat thiwe ka tuma phan sodak pen pin rempon si ingsai vek puputa aning chepathi tikang kisung ke phode darsing hansela pen soning tietum aning arong pen KEAC team Karbiang Long abitung atuma phan kachuruta pajirpo Sorni karjulong pen masita nili tum sita melo kadu melo ningduk lo kasi halo so puta karjulong pen sita melo CM ake hai alangli sita melo Director General of Police alangli pan sita melo kumpilo cela so puta mane prapjin pen insai vek nangji la pen komasi kupi maga choklema la tun retire leave nangji pistime kumpilo asan thak si joint parliamentary meeting along sita melo ada local MEC sita melo kadu ya thing ar sikrung pen sita melo kasolama puthak RDP nangji pu kadu jingki che than pen sita melo CM ke hai nili tumapan nani tum apor July pen hadak dam vek nangji pu sita melo alangli pelek asai duo joini selang li ban sekte de la solama puthak sita melo nonili tum pendam sita melo nongwe si amat si ason sona lam sita melo nili tum ke thanam pansi nili tum tak non het mi chingwai lo ma ke hai tum pen si nili tum chisik fon jong sita melo ma ke hai la apen tam mi ching ki che than thu lo je la sola thar bangke prabjin no mane pa success ponji aphan la pen nili tum sita melo ba non het jong sita melo nangli tum thengnu sikpulo je dak rong ari somara tum phan je la sola ma puthak chot kali alangli tum phan sita melo ni thoma phi sita melo diffuse ma alangli tum phan pha ko je CM pen sita melo ni tum kadu we alam sita melo chingwai pon pini nang letung la dak han sihem la pen ingtihem nang ko homri hodang letung kisung ki podar tumhan ko pipi nang to ning pang sam dekang sa in kisung e podar tum phan bang ke ni tum ke non het jong sita melo nang litum thengnu sita melo CM isi ba kadu we peneson kerap sita mela council pe nang pajir ponjila anso se kerapon thugi phana bangke nili tum sita melo modagarong ari so janga tum pen difu ke chingwai hutpon se hala sot pesi kupi kerap si ge me ma hala sot bangke amut pelam ni tum chingwai pon ente nonang letung la dak nonang ka homri hut nang tum ke pajir de kang aning pang sam de kang kupi pia sono sana la se non bangke message isi condolence message sita melo CM ke hai sita menang bothai lo la pen peni son kadu we la khinira phokya patangka sita melo alang ni man pajir pon la joni phana pajir kang la saulan chalo ba ko ke bang la si non ke bang ji ho bangke la si non het nili ningji lo mati la si hada kadu we ni kadu am si ke chera bi pan ni tum chingwai pon thupu pusi la ni thoma pe cha dak rong ri so jang tum phani tum difu phala Kramsa tuma phorkimo pencheng lok karbia tum ke plangi phia putha kachethan kachimum japhan kedam tang surihini rakre sir kya paningkan chiti ni phai sir kya parni kramsa nokhong isia mai mahang pathek pondet pen labang suara ni aningkan wang tata london lason si pini chiti ni phai sir kya parni west karbiang long satgaon kramsa nokhong isia mai asahemalong ingdeng krike thom mahang ke thek arni ta london adaba por kramsa nokhong isia mai phu long kiram kramsa ari deng pen lama inthurpon Laso phi kramsa nokhong isia mai long klembang phubang phi kalitanga tumaphan chikimopon
Labang so phi mai ing nipon maya long kram sa tum nang ki plang ki phia phur ki mo lo thui ke tok pon ja phan che than chi mom pon si ing deng kre ke thom mahang ke thek arni ing samjin pen katalon pachun pon Deng deng kre ke thom kram sa na polisi mahang ke thek arni lo nasi uthop ni tum pi ni ke chun tang si ke ong lo so ke chun tang so tum mang non ni tum kitab bonai di kitab ko si maria phan si pi ni ko uthop la main thur dat pen itu meeting waya meeting ke dopon lo kasi pini tum alam rai kramsa tum ke plang ke pia tomo ana so pindal lo prong ten itum nokum gitu ana bang ke chiron krai po la pen itu makramsa tum lan si ke manglo la anutin na kramsa sa me thoing long ke do to bang sta me ke plang ke pi chini bek ni ke plang ke pi pi chini ne pro tang te itum ke thoing long atum sta me kan program no sanang to Pini chiti ni phai sir ke parni ronga gora sarthe singnara rong mohen singnara hemalong phirang ke mai ke pha labang so phirang ke mai ke pha nang koki kedam tang katimung arong asar phumen singnara tum sarthe singnara ronga rata tuma phan ahok he lam pen kar boga jok mohen singnara hin pen lamboi ki pipon kedam tang apor don kre pha tum aron ka chikirla dun mati bur ka chima tha dun pa putha katimung arong asar atum kar boga lam theke ahok alam kali pusi sarthe singnara rong asar mohen singnara hin pen puthot lamboi ki pipon thu kedam tang chiti ni phai pho arni don kre pho tum aron ka chikirla la pen plikebra pho me karara tuma phan ki ke bai pen le aron ka chikirla dun kali la pen ni litum ning ke hang pen si sarthe singnara rong along ka che jok dun lo pusi rara tum pherang ke mai ke pha long nang pachini dun Pini labang so mai long ka chitong dun rongbong kathar pari singnar nombor terang dorsing singnar singlek the son rongpi vidya sing terang sikari singnar manai bepi kahan terang pi rina singnar pi lobita intipi kajek terang pi tum chitong dun sangti hidipen projen terang karbilong ria birta nang pali arada bang don poke prapi lasi ani sia bang ni tum nang litum han media long sitame aponi tum alam te theklong lo lasi la so alam boy ka chipi pusi nang litum hang sitame ni tum nang cho tuning lo ba nang cho hang lasi ni litum aphan si hempu mukrang a songatum a secretary sar kenrong pi si ni tum aphan nang ke bay pusi nang kipu sitame nang ke bay kali nini tum si tok dil pen alu chat si nini tum la so alu chat hanlo nini tum kipi nini tum hanbu nang mathatha lasi nini tum ning class tapen la don tre pho arat atum hempu mukrang long sitame nini tum cewa wol ce matha dum laplo lasi wol ce matha long sitame nini tum ning samjin pen si Rachedon sarpensi nitum haswani sitame hidun lasi nang ke bay kali lasi rat sitame nitum wurche mathalu pusi nitum la an aratum sitame anutin according gir sitame ning sam kachepaklang nun bangke anutin arat atum sitame nang liri cirung ikha rat don kardom kalang lo kalang lo lasi nitum non alang litum mang nang pulo rong asar ke tatum ce bat belang pulo bon sitame ni tum aprang ani pen sitame ni tum rong asara bangke ni tum chijong lo lasi non chijong lok asar lo lasi alang litum sitame chijong lok asar chot sitame ni tum kidam tang an sitame dorapet la katimung arong asara long dorapet ahu sitame amuk humen singnar puke rong asar puke ni tum ke arjulong lela alang ke rong asar kali lasi asar bura fansi aprang pen sitame lapu nitum si soilok asar jo lasi nitum ke damtang jutang jubat along sitame jutang nang hanglap aron ke latum abang chok che deji athema jutang ke poivet si kalbi kalbak atum sitame kidu kali apot lasi kidu det akal bi apot phoive si rong asar sitame rong asar atum sitame nang khang khidet nang pusini tu tuning li sitame nona bangke nang khang che ka posi ahonem uilap ahanem uilap asang aduk nem uilap aposi pinia ni ke ni tum sitame ining dukrung lo lasi mopen
ken rongpi asang hule ni tum hanang ke begali rat ti don sa ni tum ki dun no la si ni tum la non ki wang dilang ang sitami ni tum bangke la alang litum ki klem ki dam ki chok chi arona tang pen ki chok chi mas ini tum tami don mi kas tami piniani katimung no arat along bangke ni tum dudun di det Pinya berta la ansi kang ton chalo kaduka via panta kardo.